Salam alaikum wa rahmatullah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ici, nous avons un levé topo d'une route provinciale. D'accord? Il est en intersection avec la route nationale. Le but principal, c'est de renforcer la route dit. Donc, un tracé de 8 km. Le but principal, c'est de renforcer et élargir. Donc, renforcer la partie qui fait à 6 mètres de chaussée, 1 écoutement, et élargir les parties qui font moins de 6 mètres en chaussée. D'accord? Donc, c'est ça le principe. Ici, le carrefour, c'est à ne pas toucher parce qu'il est bien aménagé. Donc, au niveau de la visite lieu, nous avons donc conclure que ce carrefour, ce n'est pas, c'est donc à ne pas toucher. Donc d'une façon simple, c'est à ne pas toucher. Donc les entrées dialogue à ce point-là, c'est salé. Donc à ce point-là, la route démarre. Donc ici, nous allons régénérer le tracé en plan dialogue de la route de cette façon. Donc tracer les perpendiculaires à la piste, les limites, ce sont des limites de la chaussée. Donc tracer la perpendiculaire à ce point-là, tracer la perpendiculaire à ce point-là, ce profil donc, et on prend le milieu. D'accord? Pour vérifier le milieu, donc il faut décaler avec 3 mètres. Donc le but est 3 mètres. Donc ça, c'est passé. Donc, un prolongement ici, de telle façon que nous le profil levé. Donc, le profil levé, d'accord? Donc, nous avons le point levé, donc un profil perpendiculaire. Très bien, donc, on va prolonger. Je vais le tracé. Donc, à ce point-là, l'alignement c'est changé. D'accord? C'est changé à partir de ce point-là. Je vois le point de changement. Donc, à ce point-là, change le tracé. À ce point-là. D'accord? Faites le point date, change le tracé. Très bien. Donc, à ce point-là, nous perpendiculaire aussi. Supplément et on fait les perpendiculaires aussi à ce point-là. Pour avoir un autre tracé. Donc, on dirait un tracé d'autre. Pardon, je vais faire comme ça. Donc le tracé, je dis. Nous allons voir d'abord le tracé où est la couleur. Donc 3. Donc le tracé bien fait le point, et je change à autre. Donc il y a un changement de tracé, un deuxième moment, le changement d'autre ici. Très bien, donc on va prolonger là, on prolonge l'autre ici. On dirait ajuster. On fait ajuster, faites le point là. Très bien. Donc nous avons ici un changement de tracé, un nouveau changement. Donc on va dire de la même façon. De cette façon, nous allons suivre la méthode ADI jusqu'à atteindre la fin du levé. Donc on a d'une façon ou d'une autre, donc on a une régénération du tracé. D'accord? Donc je vais vérifier une chose ici. Il y a normalement ici. Normalement la piste est là. Donc la piste là, le point là. D'accord? ماشي هنا دونك هنا بيان المهم نردوها on va s'assurer ديال هاد لو بوين هذا. دونك هذا c'est un tronçon tracé. Alignement numéro 1, alignement numéro 2, alignement numéro 3. دونك غادي نشوفوا لونغل بيناتهم دابا pour voir واش غادي نعتبروا واش غادي نراكوردو. دونك انا 178 سي با لا بين دو راكوردي. دابا ملي كتكون الدوغري بين l'alignement 1
2 différences يعني l'angle بيناتهم c'est inférieur à 3 degrés donc c'est pas la peine تكون هنا la déviation دابا هنا جا l'alignement il est dévié de 2 degrés donc pas besoin de faire un raccordement parce que 2 degrés بحال الا خديتي alignement واحد وصافي جبنا هاد le deuxième donc le deuxième fait combien fait 177 donc 3 degrés هذا خاصو يتراكوردا d'accord يتراكوردا de telle façon اننا نردو هاد البلاصه ترجع لابارتي ديالها donc on fait raccord مثلا on va raccorder avec 100 نراكورديو مثلا 200 ما غتكونش كافيه مثلا 500 نديرو 1000 il y a واحد لا فيريفيكاسيون افير الفو هاد لا بيسيكتريس تكون كبر من 25 سنتيم دونك فيت اتونسيون هنا دونك سنشوفو ها لو سومي دونك لو سومي ديال لينيومون نديرو لا بيربونديكولار في هاد لو بوين مثلا خصنا على الاقل تكون عندنا 25 سنتيم سينو سي ميو دونك خاص على الاقل لينيومون يدوز عندنا هنا دونك لينيومون يدوز هنا نديرو مثلا 5000 بزاف 5000 بعد بزاف دونك 2000 مثلا 2000 شوفو فين غيوصل بعد بزاف نديرو 1000 تري بيان 1000 دايز دونك نفيريفيو دابا غير واش تقريبا جاي دونك جاي في لا ليميت تقريبا دونك هنا هاد لو تراسي لي بون داكوغ تري بيان دايز مزيان هذا قلنا دونك سي با لا بين ولكن اون فا فير جواندر دابا نديرو غير جواندر باش يتجمعوا دونك الا ما تجمعوش دونك كاين بروبليم داكروشاج ولا بروبليم دو انهم اللي نو سون با كومبلانير يعني ما كاينش في لو ميم بلان دونك كاين غير بروبليم داكروشاج راه داز دابا دونك هذا لو ترونسون دو تراسي داكوغ تنفي اون في ديكالي 3 متر ها هي دي 3 متر باش نشوفوا واش دايز لينا في لا زون اللي عندنا فيها الريفيتمون سوبرفيسيال دونك دايز دونك هنا عندنا كو لو رونفورسمون لان لا زون 3 متر 3 متر اللي هي 6 متر دايزف في البلاصه اللي فيها الريفيتمون سوبرفيسيال دونك عندنا فيها غير رونفورسمون تري بيان دونك هنا اون فا ديكالي encore بواحد متر باش نوصلوا لي زاكوتمون دونك هذا لاكس اون لو في بلو روج مثلا دونك كريو لي كالك تنسميو هذا اكس اون بلان بروفيزوار داكوغ وهنا نسميوها ليني بور شوسي اوسي بروفيزوار وهذه نسميوها ليني بور اكوتمون بروفيزوار داكوغ هنا نعطيوها واحد لا كولور اللي هي مثلا سيان مثلا قريبه لو سيان بلو سيال نعطيوها مثلا لي بورد شوسي دابا هذا البورد شوسي الزرق اي لاكسون بلون نعطيوه مثلا بما انه بروفيزوار نعطيوه لو جون داكوغ نعطيوه لو جون دونك لاكس بروفيزوار شنو قلنا عليه لو جون لي بورد شوسي قلنا نعطيوهم الزرق ليني بورد شوسي وهادو شنو قلنا عليهم وهما يدخلوا في لو كالك ليني اكوتمون بروفيزوار دونك كون فو فويي دونك هذا نردوه غري سي ميو يكون غري باش يبان لينا بلي راه ليكزيستون هذا تري بيان دونك هذا البورد شوسي جديد هذا لين d'accoutement l'axe donc c'est de la même de cette façon il faut faire donc de cette façon il faut régénérer le tracé d'accord donc faites attention le tracé خاص يكون de cette façon donc le raccordement
دونك اون فوا الانسان يكمل هذا لو تراسي هذا اون فيريفي لو نورمال. دونك ا سو بوان لا غادي نشوفوا لي نورمال واش دايزين ولا لا وغادي نشونجيو. دونك غير ناخذوا ليكزيستون بعدا نفيريفيو لان لو بوت برينسيبال هو لو رونفورسمون. ضروري نمشيو مع ليكزيستون لان ديجا فيه ريفيتمون. داكور. دونك à la prochaine ان شاء الله.